ndai hpawng hpe hpaw hpang wa na sai re majaw, ndai hpawng hpaw hpe akyu hpyi ya na matu, hpungtau hta shi hkang yan hpe hkawt shaga dat mayu ai law. Anhte ginwang langai hte sha, anhte yawng hkra Karai Kasang gaw, ndai hpawng lamang yawng a matu anhte hti hkam bang nga ga. Chyoi pra, chyoi pra, n htum ai Sanghpru, chyeju Madu, Wa Karai Kasang, na chyeju hpe shakawn ai. Japan du jahpawng bawng myu sha ni rai nga ai Kachin Affair Organization Japan, Wunpawng ningsang magam wunhpung, Japan kaw na woi awn let, dai ni shi shagan nhtoi hpe galaw na rai nga ai. Wa Karai Kasang e, ndai shi shagan nhtoi hpawng lamang yawng hta nang wa chyeju san san na majaw, anhte galaw lu ga ai chyeju kaba, dai hta n-ga ndai hpawng lamang hta shang lawm ai ni yawng a ntsa nang wa tutnawng shaman ya rit. Hpang ai kaw na ngut kre ai ten du hkra nang wa lata hta ap ai law. Amen. Hpawng hpaw akyu hpyi mat wa ya ai, hpungtau hta shi hkang yan hpe grai chyeju kaba sai law. Matut na lamang lahkawng hkrum na e, anhte Wunpawng mungdan dawng hkawng hte share shagan ni hpe hkungga jaw na aten rai ga ai law. Ngu na mung sha yawng hpe sai ning hkrum na hpyi shawn yu ga ai. Dai ni na ndai anhte lamang hpe video live sumla ni n dyet ya na matu, hpyi shawn dat yu ai law. Anhte na Wunpawng mungdan hte share shagan ni hpe hkungga jaw ya na matu, anhte du sa wa ai hpung masha yawng mung, rau anhte hte sak ya, hkungga jaw ya na matu sawk shaga dat nngai law. Maju sap! Wunpawng mungdan dawng hkawng hpe hkungga jaw! Taw! Yu hte mungdan a matu asak nawng lai mat wa sai, ningbaw ningla share shagan ni hte mung shawa kanu kawa yawng hte hpe hkungga jaw! Taw! Mungdan hkawn me raw sha, jawm hkawn! Hpung masha yawng bai dung na matu tsun dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Hkungga taw na matu, lahkra kayit! Yawng a hpe grai chyeju kaba sai law, matut na lamang masum hkrum na, anhte hpe hkalum ga tsun ya na matu, KAO a ningtau ningbaw rai nga ai Jan Munggun Nang Yung hpe sawk shaga dat nngai law. A lu ai shana de rai u ga law. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a na ahtik labau langai mi rai nga ai, malap n lu ai share shagan nhtoi hta e du sa wa ai, tsawra hkungga ai, hpung up sara kaba ni, hpungtau ni hte e, Tsawra ai myu tsaw myu rum, manaw manang ni hte e, kaga wuhpung wuhpawng kaw na du sai manaw manang ni hpe mung, kabu gara hkap tau hkalum la nngai law. Ndai zawn rai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu, asak aprat ap nawng nna, awm dawm ai mungdan hpe e gaw de na matu, woi awn lai mat wa ai. Anhte kahpu kawa, ningbaw kaba, GOC, Lahtaw Zau Seng hte e, ya dai ni ahkying ten du hkra, tinang a asak aprat hpe e ap nawng let, myu a matu, sak jaw lai mat wa sai. Kahpu kawa, kanau kana ni, mungchying sha ni yawng hpe mung anhte ndai shara kaw na, ngai hku na mung, hkungga jaw dat nngai law. Ndai zawn rai, anhte myu sha ni na shawng lam hta e, n mu mada ai, anhte a pandung hta e, gara hku hkawm na ngu ai masin chyip re rai ga ai rai timung, anhte gaw Karai Kasang hpe lu da ai kashu kasha ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte a awng dang Yehowa Karai Kasang gaw, anhte hte htani htana anhte hte rau rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni na ahkying ten hta anhte myit kaji karen nga na lam n nga ai. Tatut anhte mungdan magam bungli hta galaw nga ai. KIA, KIO, ningbaw ningla ni yawng hpe mung ndai shara kaw na, aja awa anhte n-gun jaw dat ga ai, anhte maigan ginra hta e nga nga ai, anhte kashu kasha ni n tai n mai re re ai rai timung, anhte gaw nanhte a hpang hkan kaja ni tai lu na matu, anhte galoi mung akyu hpyi ya nga ga ai. Nanhte myit n shut n shai, n daw n hten u ga, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng hkra hte myit hkrum mang rum ai, dai Madu hta anhte zinlum lu ai, dai Madu hta anhte awng padang lu na re, ngu na anhte kamsham let, anhte akyu hpyi ya nga ga ai majaw, nanhte mung mungdan a matu n shut n shai awm dawm ai mungdan hta e, anhte hpe woi wa marit, ngu na mung, numhtet ga tsun mayu hku re ai. Kani, ကျမတို့ရဲ့ ကချင်အာဇာနည်နေ့အခမ်းအနားမှာ ကြွရောက်လာကြတဲ့ သင်းအုပ်ဆရာကြီးနှင့်တကွ ရဲဘော်ရဲဘက်များအားလုံး၊ အခြားအဖွဲ့အစည်းမှ ဒီရခိုင်အဖွဲ့အစည်းမှ ရောက်လာတဲ့ ဥက္ကဋ္ဌကြီးများကိုလည်း ကျမအနေနဲ့ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်သအပ်ပါတယ်။ ကျမတို့ရဲ့ ကချင်တော်လှန်ရေးကို ဦးဆောင်သွားတဲ့ GOC လထော်ဇော်စိန် ဥက္ကဋ္ဌကြီးနဲ့တကွ ကနေ့အထိတိုင်အောင် ကျမတို့ကို အသက်ပေးလှူသွားတဲ့ ရဲဘော်ရဲဘက်များအားလုံးကိုလည်း ကျမဒီနေရာကနေ ဂါရဝပြုပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီး ကျမတို့ရဲ့ ကချင်အမျိုးသားတော်လှန်ရေး အောင်မြင်ဖို့ဆိုတာ ကျမတို့အနေနဲ့ လက်လှမ်းမမီဘူး၊ မမြင်ရပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ယုံကြည်တဲ့ ဘုရားသခင်ဟာ ကမ္ဘာကြီးကို ဖန်ဆင်းထားတဲ့ ဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက် ကျမတို့ လုံးဝယုံကြည်ပါတယ်။ ကျမတို့ တစ်နေ့ကျလို့ရှိရင် အောင်မြင်ခြင်းနဲ့အတူ ကျမတို့ သာယာဝပြောတဲ့ ကချင်နိုင်ငံတော်ကြီးကို ကျမတို့ တည်ထောင်နိုင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံလည်း အမြန်ဆုံး ပြောင်းလဲလာဖို့ ကျမတို့အနေနဲ့ ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ကျမတို့ ရပ်တည်နေတဲ့ KAO ဂျပန်အဖွဲ့အစည်းကနေသော်လည်းကောင်း၊ ကျမတို့ တတ်နိုင်တဲ့အစွမ်းနဲ့ တိုင်းပြည်နဲ့လူမျိုးအတွက် ကျမတို့အားလုံး စည်းလုံးညီညာစွာဖြင့် ဂျပန်မှာနေထိုင်တဲ့ အခြားအဖွဲ့အစည်းမှ ရဲဘော်ရဲဘက်များအားလုံးလည်း စိတ်လုံး စိတ်ဝမ်းလက်ညီနဲ့ ကျမတို့ မြန်မာနိုင်ငံကြီး ပြောင်းလဲလာဖို့၊ ကျမတို့ရဲ့ တိုင်းရင်းသားနယ်မြေအားလုံး လွတ်လပ်တဲ့ ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံတော်ကြီး တည်ထောင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် အားလုံး စိတ်ဝမ်းလက်ညီဖြင့် ဆက်လက်ပြီး ကြိုးစားသွားကြပါစို့လို့ ပြောကြားရင်းနဲ့ ကျမ ဒီနေရာနဲ့ နိဂုံးချုပ်အပ်ပါတယ်ရှင်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Grai chyeju kaba sai law, anhte hkrat hkarum ga tsun ya ai, ningtau ningbaw hpe grai chyeju kaba sai. Matut na e program mali hta e ka da ai hte maren, share shagan nhtoi laksan kyu hpyi ya na matu, anhte a sara Maran Sin Gawng gaw aten de n lu du wa ai re ai majaw, gawng malai hku nna, ya sara Reverend Hkang Htang hku nna kyu hpyi ya na matu saw shaga dat nngai law. Anhte hpe kyu hpyi woi awn ya ai sara Reverend Hkang Htang hpe grai chyeju kaba sai law, matut na e, matut na lamang nga hku nna, share shagan nhtoi labau hte seng ai lam hpe woi tsun ya na matu, anhte a KAO ningbaw salang Hkawk Zau La hpe saw shaga dat nngai law. wa ni e, hpawt ni na nhtoi gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a lawt lu lam a matu, du baw sai hpe e, nawng jau da ai, kanu kawa ningbaw ningla ni hpe jau ai nhtoi rai nga ma ni ai law. Anhte Japan mungdan kaw gaw, dai ni anhte holiday re majaw, dai ni anhte ni lu jau nna, galaw ai rai ga ai, ngu nna e, shawng nnan e nang gaw shaw ai, nwa ni hte mungkan ting kaw e nga taw nga nwa ni hpe shawng nnan hpe shaw ai ai. 1975 ning, August shata 10 ya shani, Shawrum ai Wunpawng myu sha ni a shawng ningnan lang na, ningbaw kaba, du kaba, GOC, Lahtaw Zau Sem hpe e, hpyen wa a sumdoi daw hkrawng myi na tai ya nga ai ni a yup jahtup re myit masin hte e gyam sat kau ai nhtoi mung rai nga ma ni ai. Dai hta n-ga nna e, rawt malan hkrun lam hta e lam amyu myu hku nna e, sak jaw ap nawng lai mat wa sai. Anhte a kanu kawa, Wunpawng myu sha ni, Duwa ni, mungchying shawa ni yawng hpe myit dum hkungga shagrau sha-a masat ai hku nna, mungdan hte myu sha ni a share shagan nhtoi ngu nna masat da ai nhtoi mung rai nga ma ai law, nu wa ni e. Dai hta n-ga nna e, grai n ngut kre shi ai shanhte a shanglawt lam yi ngam hpe e shakre shangut lu hkra, dating shakut sa wa lu na matu, shanhte a shakut shaja ai magrau grang ai labau ni hpe bai gawn, bai sumru yu nna e, prat hte prat, ban hte ban, tinang a kashu kasha ni hpe labau shatsang ai nhtoi mung rai nga ma ai law, nu wa ni e. Hpyen wa a lakung lakap tai nna e, jahpoi asawng ai ladat hku n re sha, kanu hkum jaw yang kasha mung hkum jaw ai, kawa shalun ai nhkrun kaw she lung ra ai nga, anhte Jinghpaw ga malai nga ai hte maren, anhte a dai ni na shawng lam mung masa hpe, Wunpawng myu sha lam masan bawng ban zuphpawng a dawdan ai hte maren, Wunpawng mungdan shanglawt asuya ginjaw komiti a lam woi ai hku lahkryip ra ra rai let, tinang a lagaw tinang tsap, jadip jahpang lamu ga lu ai amyu, daru magam ahkang aya lu ai amyu, tsin tai wa lu hkra, lamu shagrim mi htim bun wa dam timung, matut nna shawng de shanang sa let, anhte lawt lu ai shanglawt ai mungdan kaw du lu hkra, matut nna shakut sa wa ga, ngu tsun let, ndai ram hte hpungdim dat nngai law. Grai chyeju kaba sai law, matut nna e, anhte a share shagan nhtoi mungga hpe tsun n-gun jaw ya na, Sara Reverend Hkam Htang hpe saw shaga dat nngai law. Anhte a share shagan nhtoi mungga hte n-gun jaw ya mat wa ai, Sara Reverend Hkam Htang hpe grai chyeju kaba sai law. Matut nna lamang sanit hku nna IDP group alu hta na hte alu ap hpyi hpyi ya na matu, Hpungtau Lahpai Zau Man hpe saw shaga dat nngai law. Ndai myit masin ai hte akyu hpyi ya ga. Tsaw htum ai Hpan da Madu Tsa Madu Wa Karai Kasang e, nang wa hpan tawn da ai mungdan, nang wa hpan tawn da ai amyu sha ni, tinang mungdan, tinang makawp maga lu na matu, rawt malang hpang wa ai kaw na ya ten du hkra na, lai wa sai ningbaw ninglang ni kaw na du daw sai hkaw let shakut shaja sa wa ai nhtoi hpe sat ai hku na, dai ni na aten hta, Japan mungdan hta KIO kaw na woi awn ai hte, anhte ni galaw la lu saga majaw, chyeju dum ai law. Matut na mung, Share shakran ni langai hkrai a gun du gun tau sha ni yawng nga ntsa hta mung, jinghku jingyu ni yawng nga ntsa hta mung, nang wa kaw na myit n-gun atsam lam hte matut na, nang wa jaw ya n-gun atsam hte anhte yawng matut na, shawng lam hte matut na shakut shaja sa wa ai hte nang wa sharin shatai ya rit, nang wa ya rit. Matut na, gam gum taw nga ai, gam hpung kaji kaba mahkra ntsa hta mung, nang wa chyeju sharin tsup ya rit. Matut na, majan a majaw, anhte amyu sha ni n lai lu tim, ya ten hta IDP shara shagu hta e shingli taw nga ai amyu wunpawng sha ni a matu, lana kalang mi bai, na du sa ai, nang wa shi shadang sha ni kaw na jaw bang ya ndai nu hpe nang wa lata hta ap ga ai. Grau nna nang wa shaman ya rit, jaw bang ya ni langai hkrai a ntsa hta nang wa chyeju sharin tsup ya rit. Matut na anhte a shawng lam bandung hta nang wa hte galoi manan let matut na jawm shakut sa wa ai hte ni nang wa sharin shatai ya rit, nang wa ya rit ngu na, dai hkye la hkrang na lu Madu Yesu mying san dat.